Mɔnä ɛn gua̱n gaat niŋ jɛ wurɛ cieŋ bä lɛl i̱ ca gaat ca lɛl ca yɛn si ji̱n in tääm kä tuɔ̱k kɛ yio̱w diaal. Mal wä ruacni kɛ Nuɔ̱ɔ̱r community kɛ dɔ̱ŋ mi tɛm mi dee luɔ̱k ŋä kɛn. Cä jiön diɛɛr mɔnä nɔ ci tuɔɔk mi jiɛ lɔŋ, lakin ŋän mëëdanɛ la lɛl jɛ ruac mɔnä mi tɛ ran mi ci cuuc bä ruac kɛ kui̱dɛ. Cä jiö ŋän cuɔ wä kueth nä puɔ̱nydä. Ɛnɛ cuɔ ŋä kueth tɛ kɛ nɛy tɛ mɛ ci kulɛ ba bä ruac kua Nuɔ̱ɔ̱r community kua lɛ bä thiec kɛ wä dee kɛ luä. Cu ji̱ ciëndiɛn ɛn kɛn dee cuɔ kulɛ kueth nä puɔ̱nydä. Waŋä jiö go̱o̱r mi bi duɔ̱ɔ̱r bɛ te mi bi ji̱. Go̱o̱r mi bɛ te mi bi cam. Ɛmɛ cia mar ciɛn ram mi yiec jiö wä la rɛnɛ. Kɔn ciɛn ɛ tɛn nänɛ tɛn nänɛ ɛ ŋam yic jiö wä la rɛ. Min dee ku päl kɛn mä tɛm mä ya dui̱rɛ gatdiɛn kiɛ ji̱ ciëndiɛn ɛ ram mɔ mɔ ci mɔ ci ŋä bɛ jiö bɛ lar mɛ mɛn mɔ. Mä tɛm mä cɛ dui̱r. Min dee kul wä ga̱a̱n kɛn kiɛ dee wä lueeni randiɛn ba yɛ päl randiɛn ba bä kueth nä puɔ̱nydä ɛ mä cia mar. Ram in ca dee ŋäc. Ram in ka cakɔ mɛ ruac cakɔ la friend kä Facebook bä. Ci jiɛn ɣöö kä mi la ruac mɛ, mɛ tɛɛr yɛ mɛ ci jɛ dee ŋäc yɔr kä. Jɛn cä jiö ŋän cä yut wal wan mɛ yaŋ kueth. Waŋ jiö go̱o̱n ɣöö bɛ te mi bi jiɛ ɛ mä cia ku mar. Derɛ yio̱w te ya kul jiɛ derɛ bä da̱a̱. Cä jiö jɛ nɔnɔ cuɔ la̱r mɔ cuɔ bä kap cuɔ̱ŋ kɛ wa kueth ni puɔ̱nydä kä ma mä jiɛ. Ci dee wä ruac kɛ nɛɛkiɛn kä ji̱n ruac mɛ ŋu cɛ lɛ wä cup ɛ media. Mɛ dee kul wä cup thi̱n ɛ ŋu. Yɛn cɛ jiök ŋä ruac mɔ jɛn cä kap cuɔ̱ŋ. Mi ci raan wee ni nɛ tɛm mi go̱o̱rɛ bɛ la Nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ tekɛ support. Cɛ jiök lar video nɛ lɛpdu. Bä kul bä post ni jɛ kiɛ mi kualɛ comment at least cɛ mi la no̱o̱ŋɛ video bä kul bä nyuɔ̱th na video ɛn. Ɛnɛ. Ɛn jɛn bɛ kul bä jɔɔ lar ni ji̱n thokdu. Mi tɛ luɔ̱k mi bee bi wä na ji̱. Cɛ jiök ŋän cɛ yu kap cuɔ̱ŋ. Ɣöö ba bi ruac kɛ kui̱ kä mɔnɔ kɛ ɣöö wa kueth ni puɔ̱nydä. Ɛnɔ so mɛ ruac ɛ jɛ mɔ. Duɔ̱ɔ̱p Libya mɔ nɛnɛ video mɔ video cia nɛnɔ. Ɛn jɛn ta̱a̱ ɛn te Libya kap kɛ na kɛ ɛ business. Ɛ lucrative business. Kɛ ɣöö nɛy ti diaal ya thol ɛn luaat kɛn diaal i̱ yiër an ya kuɔm yio̱w. Kä ca iluny kä li̱w bä yi̱k ku li̱w ci raan diɛɛr ci ŋam diɛɛr kɛ ɣöö na̱k kɛ na bo̱o̱th kual guic nɛy ti dee kä luäŋ mi̱th kɛn nɛy ti ya wä käm ɣɔnɔ kuaŋ wul cam kɛn. Wuni mi tɛkɛ mi go̱o̱r bi la̱r dhɔŋ ɛ guey ɛ gɔaa. Cän duɔ̱ɔ̱p Libya ku gaat lɛ wä thi̱n ɔ. Tɛ gaat ti ŋuan ti bath rɛy yiër ɔ. Tɛ gaat ti ŋuan ti li̱w. Ci na diaal thuɔ̱k. Ti thuuk ɛ ɛn Libya ɛ ŋot kɛ gaat rɔ ni wä yɔr yiër bä ti yi thuɔ̱k kɛ rɛy yiër ca lɛ lat. Ti cɛ thuuk ɛn Libya puɔ̱nydɛ ca lat ti na̱k kɛ kɛn Libya ni rɔ̱diɛn. Kɛnɛ ti li̱w kä thi̱ji̱n ca lɛ lat. Wuni ɛn in gat te kɔn diaal te ci rɛ bi raan rɔ yor yiër cäŋ bi lɛ wä li̱w kɛ lɔaar lɔɔr baŋ nɛ kɛ bi wä bath rɛ yiër lɔɔr. Te gat te bi raan ji̱ te ni duël gɔ̱r ni cieŋ jɛ ithin cieŋ mi gɔaa. Bi raan gɔ̱a̱r ni te jɛ bɛ päl bi wä wa̱r rɔ rɛ yor yiër. Cäŋ te raan te la̱r kɛ mi gɔaa te la̱r mi gɔaa mi lät rɛ bɛ päl bi raan wä wa̱r rɔ rɛ yor yiër. Ci kuɛɛl ɛ guic mi ca ikul wä käp ɛ ji̱ kua yieen kɛ yieen ɔ. Ɛ ji̱ kua yieen ɛ cieŋ, ɛn cieŋ ɛ jɛ ithin kɛ ɛn cieŋ. Ɛn cieŋ tɛ gaat, te go̱o̱r kɛ mi̱eth, te go̱o̱r kɛ gɔ̱a̱t, te go̱o̱r kɛ ŋu. Ɛ ji̱ kual wä yieen ɛ ji̱ wa wä tuɔɔk yio̱w te ŋuan kä cieŋ ɣɔn thiɔw, thimɛ, thiɔw mä te thi̱n. Ɛn jɛn ɛ bi gat wi̱i̱ te kä thi̱ji̱n. A cäŋ ni ɣöö tɛmɛ yi tuɔɔk ji̱ dee mal luä. Kɛ ɣöö jɛ mɔn ba ji̱ ciɛ mi yia mat in ji̱ cieŋ bä ni jɛ yi ji̱. Kä mi ciɛ jɛ ni bä, mi ku cieŋ te duɔ̱ɔ̱r, kä mi ya yieen da̱r bumɛ ɣöö ba jɛ bä. Kɛ ɣöö wa i̱ kueŋ kä thi̱ji̱n mi yia ruac wa i̱ kueŋ ni wanɔ ŋam ruac kɛ kui̱du. Bia te wanɔ. Wi̱i̱ raan li̱w lɔɔr mäni gat ti ya wä yian. Ci cop nɛ Greece, gat ti ya wä yian nɛ Greece. Ni ca wä kum almost kɛ pek tekädiɛn kä thi̱ji̱n. Runi jiɛn da̱ŋ rɛw kɛ runi jiɛn jiath kɛ lui̱ dhiec kä thi̱ji̱n. Kuɛ li guic kä gat ti diɛl mɛ yi̱k ɛ wä nɛ tɛ gat ti päl raan ni gɔ̱a̱r. Tɛ gat ti päl raan mi gɔaa kɛ ɣöö wa̱a̱ raar. Duɔ̱ɔ̱p in gɔaa, duɔ̱ɔ̱p wëë raar in gɔaa. At least mi ci duɔ̱ɔ̱p UN mi ci jɛ. At least mi ca inaŋ raar ram ma ŋäci. Ɛnɛ ram ma ŋäci. Mäthdu kɛ duɔ̱ɔ̱p duël Kuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p UN. Ɛn kɛn duɔ̱ɔ̱p ti yɛ mi gɔw mi ci raan mi ci lɛl wä cuuc bä. Kɔn ɛ ci rɔ yɔr yiëër ɛn te mi ci rɔ yɔr yiëër. Bi wä cuuc nyɔk thɔŋ wi̱i̱ rɔ nyɔk cieŋ yɛ kuëël mi wä cup kui̱ci. Wi̱i̱ rɔ ca teni kɛ wä thil yɛ dɔk mɛni. Duuni raar. Mä kamɔ kɛ rɔ ni jiɛ ram mi luɔ̱c mɔ ɛn riɛk mi di̱i̱t. Ɛn cuɔy mi di̱i̱t. At least mi raan jɛ kun naŋ ɛ ri̱th mɔ bä mi bi tekdɛ mi wi̱i̱ cup mi wi̱i̱ tekdɛ mi wi̱i̱ gɔaa bä. Ɛnɛ dee te ta̱. Te gat ti cu ben thoŋ kä Lisa Bey ɛ nɛn thi̱n. Ɛ te wä mi jiɛ. Bi raan kulɛ car ɣöö ga̱rɛ kä ŋun ɛ ciɛ nöŋ ɛ wänɛ. Kɛ cu wä la̱r mi gat mäth mi la ŋa̱r kɔn kɛɛl ciɛ kul wä tim mi cɛ ku wä kä Paris kulɛ wä ni raan thoŋ. Cɛ kul wä ji̱ cɛ kul ji̱ ni ga̱rɛ kä mɛ dee ŋuäni mɛ kɛ jiɛɛn ni. Ko bi nɛn mi ŋɛ kä wa̱i̱ni nɛn ŋɛ cier mi thil ram mi luäk na thoŋ mi cop in thoŋ. Thil ram mi luäk na mɔ bi rɔ yor ji̱ ba i̱ moc bieyni kä moc ji̱ yio̱w kä moc ji̱ kuän kä moc ji̱ duel. Thilɛ kɛn tɔ̱tɔ̱nä. Ali in jɛn mi yir wul dɔaŋ jiɛ dɔaŋ ciek kɛ dɔaŋ kɛ wa̱i̱ kɛ dɔaŋ nuɔrä. Dɔaŋ ciek nuɔrä ɛn jɛn mi bi kul wä yuɔth gäkä dämɔ. Cäŋ gat in muɔth in thaŋ cɛ bam di alis in gɔw tëëdiɛn bi raan rɔ luɔm. Dɔaŋ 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 wäni bi kul te ta̱ kiɛ mi te nyam ci lo̱ kap terä. Ɛ ta̱a̱ mi jiä ci ɛ ta̱a̱ mi gɔaa. Ɛnɛ ni ɣöö mi ci wee bi wä kɛn duɔ̱ɔ̱p ɔ wurɛ ni rɔ teni thu. Kä ŋäc jɛ ɛn tëk in ti nhiam bä thil mi gɔaa ɛn jɛn ɔ bi rɔɔdu rial kɛ nöŋ gɔaa ɛ mi cualɛ dead or alive. Ma ci rɔ guiɛ nɔ ci wee kua̱ li̱w kua̱ tëëdi ɛ kuŋ ŋäth nɛ ŋäth ɔ. Jɛn ɣöö ɣɔw bɛyɛ nɛ bi li̱w thi gua̱a̱m mi gɔaa. Ɣɔw bɛyɛ. Ɣɔw bɛyɛ. Jɛn ɣöö niɛn rɔ̱dan i̱ yiëë car mi läri la dhɔŋ ɛ car ɛ gɔaa kä cu ja̱a̱ ba i̱ naŋ ɛ baap. Mi yi̱ ŋu mi te ŋu nɛ mäni ŋän bä. Kä ciɛ ran te ran kɛ baŋdɛ bä. Thuk gat diaal, thuk gat diaal yäŋ gat ti a yian thoŋ ɛ ta̱a̱ mi ciɛ. Kɛɛl gui̱n video ɛn kɛn do̱r diaal ciɛ lɛ South Sudan ni ca luäŋ rɛy kɛn African di kɔŋ. Gat ti li̱w wanɛ ca lat. Wuni lɛ̈ɛ̈n Kuoth ɛ luäk kɛ ga̱ŋ. Lua̱a̱n Kuoth kɛ luäk kɛ ga̱ŋ. Nɛn kɛ wa̱i̱ni yi̱ kɛ ŋɔaŋ kɛ na bä. Ci ŋɔaŋ kɛ na. Ca yɛ ji̱ ma ba yɛ kɔa. Ca puɔ̱ny bɛy ca yɛ ji̱ ti cuŋ li gɔw dee nä dee puɔ̱ dee cuŋ pua̱nydu dee kɔa. Ɛ business. Puɔ̱ny naath ɛ business. In ci li̱w bä kua nhɔɔk ni jɛ. A̱ny cɔw ba wä kɔa kɛn diaal. Gueyni kɛ näŋ gɔaa, gueyni kɛ mä ji̱ ram mä yuwe wä kɛ desperate. Thueyni thuk näŋ gɔaa, thueyni nɛy te Libya, thueyni duɔ̱p diaal, amäni rɛy yiër.